Dewch i ffwrdd â Blodwen y fuwch, E-I-E-I-O. Dwda mŵ fan hyn a mŵ fan draw, mŵ, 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 mŵ ar bob llaw. Dewch i'r ffarm yn ffala-balam, E-I-E-I-O. Helo. Mae Pwsi Meri Mew wedi dod draw i'r ffarm i ofyn i Blodwen y fuwch am pyn bach o lath. Be, Pws? O, wi'n siŵr fydd Blodwen yn fodlon rhoi tipyn bach o lath i ti. Fydd. Be ti'n weud, Pwsi? O, ti'n sychedig ofnadw, wyt ti? Bron â llwgu eisiau pyn bach o lath. Wel, dere di a dy fowlen i fi a gewn ni ofyn i Blodwen am lath nawr. Ie. Dewch i'r fferm ar Bala-balam, I-A-I-A-I-O. Dewch i gwrdd â Blodwen y fuwch, I-A-I-A-I-O. Dyna mw fan hyn a mw fan draw, mw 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 ar bob llaw. Dewch i'r fferm ar Bala-balam, I-A-I-A-I-O. Ie, paid â becso nawr Dwynwen. Bydd e'n iawn, gei di weld. O, helo 'na. Mae Dwynwen y wraig am i fi fynd draw i'r fferm i weld Blodwen y fuwch. Ie, ti isie llath, ti'n gwybod. Chi'n gweld, mae 'na ddeg o ymwelwyr ychwanegol yn aros yn Gwesty'r Ddraig heno, a maen nhw gyd eisiau pwdin reis i swper. O, ie, paid â phoeni nawr Dwynwen y wraig, fi ar 'yn ffordd, iawn? O, helo, Dilys Draenog. Wyt ti ddim yn edrych yn rhy hapus, beth sy'n bod? O, dwi'n gweld, sim llath 'da ti yn y soser. O ie, dwi'n gwybod pa mor hoff wyt ti o lymed y lath fan hyn. Dwi'n gwybod, dwi ar 'yn ffordd draw i weld Blodwen y fuwch nawr i ôl llath. Dere gyda fi os ti am. Ie, iawn, dere mlan de. Ew, mae Dwynwen y ddraig eisiau llath i'r gwesty, dwi'n gweld, oherwydd mae 'na ddeg o ymwelwyr ychwanegol yn aros yn ngwesty'r ddraig heno. A maen nhw gyd eisiau pwdin reis i swper, a sdim digon o lath 'da Dwynwen y wraig i neud pwdin reis i un ohonyn nhw! Na wes! O, helo, Nain! Beth? A fyswn i'n fodlon neud cymwynas â chi? Wel, bydden, wrth gwrs, os gallwn i, de. Na, dyn ni'm yn brysur iawn. Ar y ffordd i'r fferm ydyn ni, i ôl llath wrth Blodwen y fuwch. Beth? O, dyna be chi eisiau hefyd! Chi eisiau ni fynd i'r fferm i hôl llath i'r siop? O, mae'r llath yn y siop i gyd wedi gorffen. Wel, iawn, wrth gwrs, newn ni hôl e. Yym, ga i hwn i gario nhw? Ta? Diolch yn fawr. Nawr e, dyma ni ar ein ffordd, o'n i'm yn hir nawr, Nain. Barod? O, helo, Twm Tarw. Y ydy Blodwen o gwmpas? Be? Mae allan yn y cae. O, yw hi'n bell, Twm? O, ydy, mae draw ym mhen pella'r cae yn groes i'r afon. Hmm. Shwt allwn ni dynnu sylw i Twm? Ti'n gweld, mae Pwsi Meri Mew isie tymed bach o lath gan Blodwen. Be? Galw arni. Dere Blodwen fach, twei, twei, dere Blodwen. Fel 'na. Ti'n siŵr, Twm? O, wel, os wyt ti'n gweud mae fel 'na mae Bryn y bwgan brain yn galw arni, wel, fel 'na mae rhaid neud, yndyfe? O'r gore te alwa i nawr. Dere Blodwen fach, twei, twei, dere Blodwen, dere Blodwen fach. Goodness! Hei, beth yw'r sŵn, Dies? Be? O, wi'n galw ar Blodwen. Mae draw ym mhen pella'r ca, ti'n gweld, a mae Twm Tarw wedi gweutha i mai fel 'na dylen ni neud. Gwranda di nawr, fel hyn. Dere, Blodwen fach, twei, twei, dere Blodwen, dere fach. O, ti'n siŵr mai fel 'na mae Blodwen yn hoffi cael ei alw? Odw, dw, gofyn di Twm Tarw. Beth ti'n weud, Twm? Be sy? Huh, 'na fe. A Twm Tarw'n gweud bod well gan Blodwen glywed rhywun yn canu Twei, twei, dere 'ma, Blodwen fach, na'n gweiddi'n ofnadw fel wyt ti'n neud. O, wir? Wir. O'r gore te, wel, gana i, os dim gwaniaeth 'da fi. Iawn. Rwy'n mynd i nôl y fuwch i odro, dere, dere, Blodwen. Ma' arna i angen llath at ginio, dere, dere, Blodwen. Mae pwdin fale yn reit neis, ond gwell gen i gael pwdin reis. Wy'n mynd i nôl y fuwch i odro, dere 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 Blodwen fach. Mae pob un yn y pentre eisiau llath. Dere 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 Blodwen fach. Mae pob un yn y pentre eisiau llath. Yw hi'n dod te, Kevin? Yy, dwi'n meddwl bod hi ar ei ffordd odi. Well ti fynd draw i gwrdd e ar y gofon, ife? O ie, o'r gore te. Iawn. Ai draw nawr. O dear. Dere, Blodwen fach! Dere! Rwy'n mynd i nôl y fuwch i odro, dere, dere, Blodwen. Mae arna i angen llath at ginio, dere, dere, Blodwen. Mae diod lemwn yn olew, ond gwell gen i lath a hufen tew. Dwi'n mynd i nôl y fuwch i odro, dere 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 Blodwen fach. Mae pob un yn y pentre eisiau llath. Dere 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 Blodwen fach. Mae pob un yn y pentre eisiau llath. Helo, Blodwen. Hei, ti 'di cyrraedd o'r diwedd, wyt ti? Do. Beth? Beth ti? O. Yym, mae Blodwen yn gweud bod hi ddim yn amser godro 'to. Be ti'n feddwl? Wel, ti'n gweld, dim ond dwywaith y dydd mae'n cael ei odro, unwaith yn y bore ac unwaith yn y nos. O, a'r prynhawn yw hi nawr. Ie, felly sdim llath 'da Blodwen i roi ni tan heno nawr. O ie, ond falle bod 'da Blodwen lath ar ôl ers bore 'ma. Yy, me- mewn bwced yn y beudy neu yn y tŷ falle. O ie, falle wir. Hei, Blodwen, yym, oedd Gwyneth a fi a Dilys Draenog a Pwsi Meri Mew yn meddwl, wel, tybed os 'da ti bach o lath ar ôl yn y boidy ers bore 'ma? Be ti... O, Kevin, mae Owen Oen fan hyn yn gweud fod e'n gwybod nad oes 'da Blodwen lath ar ôl ers bore 'ma, achos nath 'i gefnder e yfed tair poteled o lath cyn mynd adre. Cefnder, o Ryan Suki ddo ti'n meddwl? Ie, 'na ti. O diar, wel beth wnewn ni, bydd Dwynwen y wraig mor grac os na geith hi lath i'w hymwelwyr, ag mae rhaid i neud pwdin reis erbyn hyn, o, i ddeg o bobl! O ia, drycha, Dilys Draenog draw fyna, a ma Pwsi Meri Mew fan hyn, ma nhw bron a llwgu eisiau llath. Diar. O, wi'n gwybod, 'na be wnewn ni. Be? Wel, mynd draw i'r siop, mae Nain yn gwerthu llath yn y siop, yn dyw hi? Na, Gwyneth, dim pwrpas mynd draw i'r siop. Pam? Wel, roedd nain hwn i fi i ddod i ôl llath o Blodwen y Fuwch. O, na. Mae'r llath yn y siop i gyd wedi gorffen. O, dear. Be ti weu, Fflam? Be? O ti'n dod hibo i dŷ Huwcyn bore 'ma, ie, a nes di sylwi fod 'na dair poteled o lath ar garreg drws Huwcyn o hyd. O, rhyfedd. Ie. Na fe, mae Huwcyn yn codi'n gynnar iawn i fynd mewn â'r llath, yndyw e? Hei, ti'n meddwl fod Huwcyn yn iawn, Kevin? Yym, dwi'm yn gwybod, well i mi draw i weld rhag ofon, ife? Ie, na fydd oren, dyfe? Ew, beth falle fe'n bod Dere mlan, Fflam, gei di ddod gyda ni. Ew. Wel. Beth sy'n bod ar Huwcyn, gwed? Wi'm yn gwybod, fi'n deall hyn. Mae'n codi'n gynnar. Mae pawb wedi codi'n Falabalam nawr, yndyn nhw? Ydyn. Duw, dwi'n gwybod. O, o ti'n iawn hefyd, Fflam, drycha. Mae yna un, dwy, tair potel lath yn dal ar garreg drws Huwcyn. Mae hynna yn beth rhyfedd iawn, ti'n gwybod, Kevin. Beth yw'n bod? Wel, wi'm yn gwybod. Hei, os well fi uh, gnoco ar y drws, ife? Ie, o'r gore te. Iawn. O, sneb yn ateb. Na. O, falle bo well i... Ie, gweidda di, Kevin. Huwcyn! Huwcyn! O, wi'n siŵr bod fi wedi clywed rhywun yn ateb yna nawr, Kevin. O, dwi wi'n siŵr ti bod yna. Huwcyn! Do, ti'n iawn! O'r ystafell wely, does e? Wi'n siŵr. Hei, gwni weld. O, Huwcyn! Be wyt ti'n neud dal yn dy wely, gwed? O, mae'n ddrwg iawn 'da fi Huwcyn. Beth ni? Huwcyn yn gweud bod e'n teimlo'n sâl, ti'n gwbod, bola tost a pen tost ag e. Wel, druan o ti, Huwcyn bach. O, paid ti â phoeni, fydd rhaid i fi ffonio'r meddyg i ddod i gael golwg arnat ti'n bydd e? Be ti'n weud, Huwcyn? Be... A fydden ni'n gallu gwneud rhywbeth efo'r poteli llath sy ar garreg y drwch, drws, achos dwyt ti ddim yn teimlo fel byta nag yfed dim byd, a dwyt ti ddim am i'r llath suro. Credet ti byth, Iwcyn, ond dwi'n gwybod am o leia, ww, gawn ni weld, ww, wel, pedwar o bobl mm. fydde'n hapus iawn i gael y llath. Fi'n gwybod, a'i draw fi atyn nhw ar unwaith. Ie, yeah, o'r gore te. Iawn, mi gasglu'r llath neu nawr, ei, gwella di'n gyflym nawr, Iwcyn, iawn? Iawn, hwyl â chi. Hwyl! Okay, iawn, hwyl nawr. Wel, paid ti â phoeni, Huwcyn bach. Ofalwn ni amdanat ti nes bod ti'n hollol iach eto. Na lwcus fod Fflam wedi gweld y poteli llath 'na ar garreg y drws, yndyfe? I neu fydden ni ddim yn gwybod bod ti'n sâl, ti'n gweld. Wi'n credu bod Fflam yn haeddu cân fach am hynna. Be ti'n weud, Fflam? Ie? O'r gore te. 'Na ni. Dewch i'r ffarm yn Ffala Balam, ia ia io. Dewch i weled Fflam y ci, ia ia io. Gyda wow fan hyn a wow fan draw, wow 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 ar bob llaw. Dewch i'r ffarm yn Ffala Balam, ia ia io. Ew, dyna fe. Hei, oedd pawb yn hapus iawn i gael y llath yn yr arbennig Dwynwen, oedd hi wrthi nawr yn brysur yn gwneud pwdin reis i ddeg o pobl. Hei, a Huwcyn, brysia di wella nawr, iawn, wel, dyw'r lle ddim yr un peth hebddo ti, nadi e? Na. Na, di. Wel, Iawn. Hwyl fawr i chi gyd. Hwyl fawr i chi. Ew. Wel, yr afon Llangollen. Ie.